We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Bicol region, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos, marahay na hapon mga kapuso o ninaan Balitang Bicolandia. Hatudmi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Sa ngaran ni Catherine Henry, ako po si Charm Rehiles. Kami ang tropa ni Katotohanan, mahatod din mga bareta ang Mayong Pikikilingan, Mayon ng Pigpoprotihiran. Ako si Jesse Cruzan. Live holiday day sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Rain Palino. Katakod kan baretang ipinaluwas kan samuyang programa, manungod sa sarong fraternity group na nagbayolar sa minimum health standards sa saindang pagselebrar subot nin anibersaryo kan sa indang grupo sa Banuaan nin Pili, tulos man ining pig-actionan kan Barangay San Jose. Sigun ki Kapitan Felipe Pedemonte, ighanap na nindaan pirang miyembros kan grupo as iniguang tulong miyembro ang naghagad ng dispensa sa inda. Ang mga nag-atendir sa pagtiripon, posibleng nasa 30 individual subuot. Alagad ba ko inigabus residente kan Barangay San Jose? Como penalidad, sinda inabisuhan magkondusir rin sa rong aldaw na community service. Igwa naman subuot sindang koordinasyon sa PNP. Alagad de ipamakumpirmar kung sinda i-issuehan ng citation ticket. Paliwanag man kan PNP, deputize ang barangay na mag-issue ng ticket sa mga nagbabalgar kan protocols. Alikayanta na po, nadae na po ini maotro na mga araw kaning mga okasyon na nangyayari, nadae po isi kang mga namamayo po, lalong-lalo na po sa barangay and then sa kapulisan. 5,000 hasta 50,000 na penalidad sa mga nabalgar o mabalgar kan health and safety protocols, piklarong dai i-implementar kan Naga City PSO. Uyan report. Magpuon kan ipasairarong sa Modified Enhanced Community Quarantine na Naga City kan Hunyo 16. Dakol na subuot na mga nagbabaylar ang nasita kan pinagsarong pwersa kan PNP as in Public Safety Office. Basado sa datos kan PSO, pikakarkulong nasa 300 na citation tickets na anay paluwas kan magpuon ang MECQ. Alagad paglilinaw ka nasang bitnahensya, dai ipapautob kan syudad ni Naga ang masalangkaw na penalidad na pigpapautob kan National IATF. The Naga City government can only impose a maximum of 5,000 pesos penalty. Going beyond that would be invoking the national law. Alagad sa taho kanda igayong halangkaw na penalidad na pigtatao sa mga mabayolar sa protocols, syerto ang PSO na masunod na sinmabayad ang mga individual na natatawan in citation ticket. Alagad sa taho kanda igayong halangkaw na penalidad na pigtatao sa mga mabayolar sa protocols, syerto ang PSO na masunod na sinmabayad ang mga individual na natauan in citation ticket. Ang mga daykay subot mas seryoso sa mga pagsita as in citation ticket na tinatawakan PNP as in PSO, posibleng mahampang sa mas magabat na penalidad. Beyond the 3 days period, the tickets will be compiled and eventually filed with the prosecutor's office. Para man sa ibang igwa nin mga nagibong pagbayolar sa protocols, dakulang bagay man subot ang pagsitar kan mga otoridad. Sa part ko na na-experience ko na siya, talagang mas susunodin ko na siya para ma-prevent ko ng sadiri ko or ma-avoid ko na ma-penalize ulit. Alagad may mga kariribungan sa nasubuot sa mga penalidad para sa violation kan protocols, urug na ang subuot lakdang sa pagdunar ng dugo o community service bilang kabayadan sa nagibong violation sa protocols. Paglilinaw kan PSO.
The blood donation and community service options are only true for traffic violations. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Pirang Bicolano nagpahayag kan sa indang opinyon dapit sa subuot pagpapakulong sa mga magsasayumang magpabakuna basado sa naging pahayag ni Presidente Duterte. Uyan report ni Rain Palino. There is a national emergency. Kung ayaw mo magpabakuna, ipa-aresto kita. Ini ang naging pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa nangyaring pag-urulay nindakan miyembros kan gabinete kan nakaaging Aldaw. Kung habo subuot magpabakuna, maglipat na sana sa nasyonin India o Amerika. Sigun sa iya, hastayaon sa Pilipinas, kinakaipuhan magpabakuna. Kung di isubot digdi magutob, pwede niyang hagadan ang mga opisyalis di barangay, nintali kung isa yan mga nagsayuma sa COVID vaccine. Pagtataong doon niya, potential carrier nin virus ang mga di ipinababakunahan, kung kaya ini kinakaipuhan para magkaigwan in herd immunity. Alagad sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque asin perang opisyalis, kaipuhan in legal basis ang sinabi kan Presidente. Mayo man subuot lay na nagsasabing mandatory ang pagpapabakuna, kun kaya ini kaipuhan pang pag-adalan asin ipasa sa Kongreso. An pahiyag na ini kan Presidente, nakaresibi man in manlaylayng komento kan mga Bicolano. Sa samuyang paglilibot, pira sa mga residente ang mawot magpabakuna, alagad may pira pang madepende subuot ang desisyon sa branda ituturok. Sa ko, tanaday manarog kaya na, garo ang luluwasan kyan, kriminal na kung dahil ka magpabaksin, ikukulong ka. Taano man tayo papa, kulong mayo man pinag-ibong bako, pinag-ibong kasalan, ano bang violation duman? Na nagtanggi ka lang ta, abo mo magpabakunat. Dawa ano na lang siguro ko ta, ma'am. Ta, yan po, dahil man yan, ano, siguro dahil may itutudok sa tong maraot sa, ano, makakaraot sa to. Ayun, ta, ikukulong. Mayo mong kasalanan, ta, ikulong. Ayaw mong kasalanan, ikulong. Kamu, mapabakuna ka? Mapabakuna ako. Apig-isip ko kung baka nagpabakuna ako, baka magloya ang kusog ko. Basada sa Gobyerno Nasyonal, halangkaw ang vaccination rate sa Pilipinas as in nilalaoman pa ang pag-abot kan mga bakuna sa masunod na bulan. Sa enterong nasyon, nasa 8 milyong Pilipino na nabakunahan. 2 milyon digdi, natapos na ang 2 dose. Kaibanan si Joel Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Supply kan mga produkto sa Naga City People's Mall bastante pa. Alagad mga parasaod, nagbawas subuot, puon kan magpuon ang MECQ sa syudad. Uyan report ni Charm Rahiles. Aminado ang Market Enterprise and Promotions Office o MEPO na nagbabasubuot ang foot traffic ngunyan sa Naga City People's Mall makalihis na isairarom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang syudad ni Naga. Sigun kay Ramon Florendo, pamayo ka na sa mit na opisina, kung susumahon, maabot subuot sa 20-30% ani binabang numero kan mga parasaod, puon ka nakalihis na semana. Maraming restriction ngayon, bawal lumabas yung 18 years old below at saka yung 65 above. At ito yung significant number itong kadalasan na namamalengke. Pigihiling man rason ang restriksyon na pigi-imponir ngunyan sa mga namamanwaan. Sa ibong kaini, nagtitinir man subuot na stabilized o bastante ang supply kan mga barakalon sa merkado publiko. Medyo bumababa ng konti dahil nga kagaya ng gulay, prutas, makita natin na napakarami ng supply. Mientras tanto, ang paratsyanda ng gulay na si Mel, marhay subuot ang epekto kaini sa mga parabakal. Alagad dakula subuot ang pwedeng maging epekto kaini sa mga paratanom. Makakaano man po ta, siyempre sinda nagtatanong, mapagal po para sa inda. So siyempre, imbis na ganahan sinda magtanong, garo maluya sa buot sinda magtanong, ta nagbarato. Pero sa mga parabakal, okay sa inda ta, nagbarato si gula. Pigtawang duon man kan MEPO na pirmi na subuot antisiparan, nakasabay kan pagsakat kan supply, iyo man ang pagdikit kan demand. Kaibanan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. 10 empleyado kan gobyerno lokal kan Baaw, nagpositibo sa pigkondusir na random drug test. Uya ang report. Nagkondusir ni Duwang Aldaw na random drug test ang lokal na gobyerno ni Baaw, Camarines Sur. Inisusog sa Memorandum Circular No. 13, Series of 2017 kan Civil Service Commission kung sain mandatory ang pagsairaram sa drug test kan mga opisyales asin empleyado kan gobyerno. Apwera sa pagiging saro sa mga kondisyon para sa saidang continuous employment, obheto man kainin na maasiguraran publiko,
kan epektibo as in efisyenteng serbisyo sa mga opisina. Makalihis ang flag raising ceremony, tulos tapig saraduhan subot kan LGU an sa indang gate, tanganing masyerto ang pagtest kan nasa 600 na opisyales, regular na empleyado, job order employees as in iba pang ahensya de gobyerno. Basado sa inisyal na resulta, igwaso buot 10 personay ang nagpositibo sa drug test, kung kaya sinda tulos tatanggalon sa serbisyo. Inina i-report naman subot sa PNP. Igwa pong kitang dai na pwedeng magbalik and igwa pong hihilingon ko po depende sa assessment and depende po sa recommendation katong head po nila sa department. Dugang pa kan alkalde, 50% kan sinda mga barangay ang pigdeklara ng drug cleared. Alagad huli sa siring na insidente, babawiun niya ang certification sa pirang barangay. Ito pong community-based rehabilitation program, part po kang municipal peace and order, ayaan po ini sa program and sa MADA. Na kung sa in ma-undergo po sinda ng intervention for how many months, bago po sinda ma-clear giraray. Ang drug test, primero subot mo niyang taon, asin posibleng magkundusir pa nindugang na test para maasigura na salbado sa illegal na droga ang mga personalized kadbanwaan. Kay Banan si Joel Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Nag-aponin tambak na basura sa sarong barangay sa siyudad ng Legazpi, Papanimbagon. Uyan report ni Jesse Cruzat. Sa ibong kan mas pinakarhay na sistema kan solid waste management sa siyudad ng Legazpi, dakol man giraray subuot ang mga residenteng dai naguutob. Siring na sana kanadakop na pick-up truck na nag-aponin tambak na basura sa barangay Lamba na maswerteng nakuanan ng plaka na pick post sa social media dalan nga ning marikas na mabisto ang may kagsadiri. Iniresidente subot kan barangay 15 na may 18 kilometrong rayo sa lugar kan sa iyang pinagwalatan kan basura. Tulos man na nagsuot na din formal na reklamo ang konseho di barangay kan Lamba asin ginibo ang hearing sa barangay 15. Ang pagtiripon pick atindiran kan City Environment and Natural Resources Office asin magurang kan violator. Sigun ki punong barangay Erlim Azotea kan barangay 15. Dai segregated ang basura kan sa iyang residente. Dalan nga ning dai ni kuanon kan Eco 8. Pagpaw niya sa basura niya naman, may fine man giraray siya na maabot sa iya kan violation niya. Iniapwera pa sa amicable settlement na napagkauruyunan. Salado man kan barangay Lamba, pinatipo na subot ni Kapitan Norberto Abion ang mga basura tanganing ipakuha sa nag-apon. Nakulaw na ining leksyon ta nganing so iba pa man na nagtatapok, matakot na. Nadaya na sinda mag-arog kaning nadakot ming taga barangay 15. Ang lugar kaya na pinag-apunan, haloy ng problema sa saindang barangay. Huli ta digdi, salang winalat kan pira ang saindang basura. May hiling sa lugar na dakol pa ang nakatambak na basura. Pig-alerto naman subot ang mga residente na mag-utob sa mahigot na pag-implementar kan no segregation, no collection policy kan syudad. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. 11 oras na mawawarang kuryente sa pirang banwaan kan Camarines Norte sa Sabado, Hunyo 26, 2021, po na alas 7 nin aga hasta alas 6 nin banggi. Sigun sa impormasyon, apektado subot kan power interruption ang mga banwaan nin Mercedes, Basud, San Lorenzo Ruiz, Daet, San Vicente o San Vicente, Talisay, Vincons, Labo, Santa Elena, Kapalonga, pirang barangay sa Paracale, asin sa Jose Panganiban. Inininhuli sa gigibong pagribay kan Labo Talisay 69 kV feeder disconnection or disconnect switch. Alagad posibleng maibalik ang serbisyo kan kuryente sa oras na matapos ang aktibidad. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong maestrang subot suspek sa panggagadaan kay Kit Absalon asin kay banan niyang paryente sa Masbate, arestado. Ini asin iba pang police reports aramon kay Charm Rahiles. Sarong 22 anyos na babaeng paratukdo ang arestado kan mga otoridad huli sa kasong murder sa banwaan ng Kawayan, Masbate. Sa nagunong impormasyon kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, sinasabing sospek ini sa panggagadan subuot sa duwang siklistang binawian in buhay na sindakit asin Nolven Absalon makalihis na pasabugan kan pitutubudang rebelding grupo sa probinsya.
ang nasambit na sospek sinasabing Aki Kansarong alias Julio na subuot sekretaryo kan KLG2, KP2BRPC o mga pigtutubudang NTA. Sangon niya, nagtitinir na ini sa kustudiya kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Sa barangay Bunga Baka kay Albayman, arestado ang tulong lalaki, mantang pigahan na pansarupa na subuot sospek sa panggagadan kansarong 40 anyos na lalaki. Sigun sa report, sinasabing Disyembre 6, 2020, kan bugbugon asin pagsasaksakon kan mga suspetsyado ang biktima. Padagos pang pigaaram ang rason sa likod kan krimen, mantang preparado na subuot ang kasong isasaangat kontra sa mga sospek. Sangon niya, nagtitinir na ang mga inis sa kustudiya kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto sa Diversion Road man sa siyudad ni Naga, irido ang sarong babae mantang lugadan man ang sarupa, makalihis na buminanggaan sarong howler sa nakaparadang jeep sa lugar. Sigun sa report, pigbabaybay kan howler ang tinampo sa lugar kan subuot git-giton ini kan sarong AUV rason para makabudal ini sa nakaparadang jeep. Sangon niyan, padagos pang inaaram ang pagkakabistuhan kan driver kan nasambit na AUV na subuot tulos nagdulag sa insidente. Sa parehong lugar, sarong motorsiklo man ang buminangga sa sarong AUV mantang inipalaog sa sarong bangko sa siyudad ni Naga. Sigun sa report, da isubuot naris sa kan driver kan motorsiklo ang palaog na AUV dalan nganing mangyari ang aksidente. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad asin maswerteng mayong nairehistrong nalugadan sa nasambit na aksidente. Mientras tanto, arestado man ang sarong 57 anyos sa anti-illegal drug buy bust operation kan mga otoridad. Nakuha sa suspect ang coin purse, buy bust money asin 7 salit na sachet, nin pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nagkakantidad 4,500 pesos. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daet MPS ang suspect. Kaibanan, si Carlo Bonita, Charmer Hiles, Balitang Bicolandia. Nakatalaan subuot na magbakal nin dugang na 50,000 doses nin bakuna ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga sa sarong International Pharmaceutical Company. Sigun kay Naga City Councilor Jose Lito del Rosario, ang inisyatibong inikan LGU iyo sarong pagsimbag sa nare-receiving dikit na supply nin bakuna kan siyudad gikan sa gobyerno nasyonal. Matutudukan kainian na sa 25,000 na individual, alagad harayo pa subuot ini sa kabilugang populasyon kan syudad, kung kaya padago subuot sindang naglalaom na magkakaigwan ng bastanteng supply basado sa naging kahagadan kan Naga City LGU sa National Task Force Against COVID-19. Sa ibong kainipadagos man subuot ang isinasagibong dialogo kan LGU Naga sa iba pang pharmaceutical companies nganing madugangan pa ang supply kan bakuna sa syudad. Magpakal po ng bakuna. May tripartite agreement kani, multilateral agreement ang city, saka ang national government, saka ang sarupang pharmaceutical company. Hindi po, 50,000 doses gabos, so equivalent po ni sa mga 25,000 individuals sa Naga City. Ligaw lang po ako si particular na brand. Padagos pan, paglangkaw kan numero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa Kabicolan, sa 220 na bagong kaso, 84 ang gikan sa Camarines Sur. Uyan report ni Jesse Cruzat. Sa tala kan Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, nagabot na sa 179,169,681 ang kaso ng COVID-19 sa interong kinaban. Sa Pilipinas, nasa 1,372,232 na ang kaso ng COVID-19 basado sa pinakahuling talakan Department of Health. 1,298,442 ang naitalang narahay sa nasambit na helang at sinasa 23,928 man ang binawian ng buhay. Sa South Luzon, uminabot na sa 269,640 ang nagpositibo sa COVID-19. 256,382 ang nakarecover at sin 3,650 man ang nagadaan. Mientras tanto sa Kabicolan, 16,575 na ang nagpositibo sa COVID-19. 10,229 na naitalang narahay sa nasambit na helang, mientras 515 man ang binawian in buhay. Igwa naman na total na 7,103 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Camarines Sur, 4,029 sa Albay, 2,487 sa Sorsogon, 1,503 sa Masbate, 781 sa Camarines Norte, as in 586 sa Catanduanes. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.
Pirang Bicolano OFWs na angapuda na matabangan na sindang makapuli sa Pilipinas. Uyan report ni Charm Rahiles. Hagad ngunyan kan pirang overseas Filipino workers or OFWs sa United Arab Emirates na sinda matabangan asin tugutan ng makapuli sa ibungkan mga bagong restriksyon asin travel ban na pigpautog ngunyan kan gobyerno nasyonal sa nasambit na nasyon. Siring nasana kan mag-ilusyon na sinda Luis Anthony asin Roan na subuot poon kan magkaigwang lockdown da ipasinda na kakapuli kan Pilipinas. To be with our family, to be with our loved ones. And ang isa rin sa pinaka-purpose ng pag-uwi namin is to get married. Pero dahil nga sa travel ban na in-impose ng IATF, yun, hindi kami naka-uwi. Thrice nang nag-cancel yung flight namin. Si Gunkiroan, mawot na subot nindang mahiling asin makaibanan ang sindang pamilya sa Pilipinas. Si Luis Anthony man, igwang siring na sentimiento. Labi na subot ang inconvenience na darakan travel ban, huli sa pauruotrong rebooking na sa indang ginigibo. Siring man ang gastos. Sana maging ano sila, maging fair and justifiable yung ano nila, yung pag-i-impose ng travel ban. Kasi parang wala lang, para sa amin, nonsense kasi. Kasi kung ibaban mo pero pinapapasok mo pa rin yung repatriates, wala naman pinagkaiba yun eh. Sigun sa inda. Preparado subot sindang mag-utob sa mga panindon, siring kan pagsairarom sa RT-PCR test as in mandatory 14-day quarantine, tugutan sa nasindang makapuli sa nasyon. Sa ibong man kainipid, purbaran mang kuanan kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, anlado kan embahada kan UAE. Alagad hastangon yan, da ipaini nagtataong pahayag. Mientras tanto, sigun man sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA, sa presente igwan ng total na 24,739 na Bicolano OFWs ang nagpuli sa Bicol Region kung sa inkadaklan sa mga ini, gikan sa industriya nin household services. Kansuod ma, nasa 49 ROFs ang pigtransportar kan apat na bus sa PITX. 23 sa mga ini, pauling Camarines Sur, 3 sa Camarines Norte, 12 sa Albay, 3 sa Masbate, 2 sa Catanduanes, asing 3 sa Sorsogon. Before kasi hindi pa malinaw sa amin yung mga protocols ng mga na ini-impose ng iba't ibang provincial offices at yung mga munisipyo kasi may kanya-kanya po na mga classifications. Pero ngayon po ay naayos na kasi may mga drop-off points na po sa bawat munisipyo. Kaibanan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Huli sa humakan COVID-19 para mientras napigsuspindir ang pagpaparehistro sa Philippine Identification System o PhilSIS sa pirang banwaan sa Camarines Sur. Ang banwaan in Buhi asin San Jose, presenteng nasa irarong kan General Community Quarantine o GCQ. Como paglikay, pinagmarhay kan LGU Buhi na para mientras ipundo ang PhilSIS registration hasta sa Hunyo 30. Mantang sa paagiman kan sa indang social media, sinabi kan LGU San Jose na sinda maabiso na sana kuno arin liwat ipagpapadagos ang rehistrasyon. Mientras tanto para mientras manapigsuspindir ang voters registration sa siyudad ni Naga. Sigun kay Attorney Mike Julia, Election Officer kan Comelec Naga, ang lakdang resulta kan pagsairarom sa syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Pigsyerto man ni Julia na tulos ibibuelta ang rehistrasyon sa oras na ibabaliwat ang quarantine classification kan syudad. Hindi po kung nagtakontaristro o makaristro muna. Pasensya na po sa medyo ano kita ngayon yan. Suspended ng registration. Pero po once po ma-list na po ang MECQ, pwede na po ang bisita sa opisina may para magpa-registro. Pigsairarom sa duwang semana ng Enhanced Community Quarantine o ECQ status ang Barangay Bakak sa Banuan in Bagamano, Catanduanes. Ang nasambit, mas halangkaw na quarantine status, nagpuon Hunyo 22 como pagtaong dalan para sa contact tracing as in testing matapos ang mga naitalang kaso ng COVID-19 sa nasambit na barangay. Sa presente, tuloy ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Barangay Bakak. Pigsyerto man kan gobyerno lokal na madistribuer sinda nin food pack sa mga apektadong residente. 2021 budget kan banwaan in Labo, Camarines Norte, dahil pananggad piga-aprobaraan kan sanggunian panlalawigan. Nasa 500 na job order employees na mimiligrong mawaran trabaho. Uyan report. Labinang apektado ang nasa 500 na job order employees kan gobyerno lokal kan Labo, Camarines Norte
Matapos na liwat dai maaprubaran kan sangguni ang panlalawigan ng sa indang 2021 budget. Huli digdi nagtitinir na ginagamit ngunyan kan banwaan ang reenacted budget kanakalihis na taon. Sigun kay Municipal Administrator Severino Francisco, Disyembre 2020 pasubot na aprubaran kan sangguni ang bayan ng sa indang annual budget na tulos pig sumitir sa sangguni ang panlalawigan. Kasabay man subot kay niyan annual investment plan, alagad sigun sa mga bukal, dahi subot pwedeng magkasabayan pag-aprubakan pondo. Sa AIP, doon nakapaloob yung mga priority projects natin na tumutugon sa pangailangan ng bayan, ng ating mga barangay, hindi natin may implement yun. Yung mga programs na nakahilera din sa ating annual budget, hindi rin natin may implement yun. Igwa subot kahagadan ng gobyerno probinsyal sa mga punong barangay na miyembro kan Municipal Development Council na liwat to karon ang bagong IAP. Alagad Mayo pasindang naririsibing surat na pitigdi. Huli sa day pag-aprubarkan pondo. Posible subot na mawaran trabaho ang mga job order employees huli sa kakulanganin pondong pampasweldo. Alagad ini para mientras pigresulbaran sa paagigan pagbawas din aldaw kan sa indang paglaog. Nakamay kumita pa rin na hindi kami alisin o tanggalin sa trabaho. Kahit pa sinabi ng 10 araw na lang kami sa loob ng 1 buwan na napakabigat at napakasakit po sa aming balikat bilang mga naghahanap buhay. Apwera sa mga job order, apektado man ang mga programa o priority projects kan banwaan siringkan sa indang COVID response. Huli digdi, nagpasar ni sarong resolusyon ang sangguniang bayan na nagahagad kay Gobernador Talyado na saluhon ang full responsibility sa Labo Ligtas COVID Center huli sa kawaran pondo na resulta kan disapproval kan sa indang annual budget. Katakod kay ni, nagtutubod man si Francisco na ang nangyayari parte subot kan pamumulitika kan gobyerno probinsyal sa saindang banwaan. At the end of the day, ang nagsasuffer naman ay hindi si Mayor Jose Pascual, tsaka kung hindi ang aming pong constituente dito sa bayan ng Labo na sana ay hindi nangyayari. Ini si Jesse Cruzan, Balitang Bicolandia. Planong unyan kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga na magtugdok nin sarong pet cemetery sa Barangay Pakol. Sa naging entrevista kan Jimmy Regional TV Balitang Bicolandia kay Councilor Lito del Rosario, nagpanday kan propuestong ordinansa. Katakon subot inikan pagtataong proper disposal as in burial area sa mga atama na hayop na subot nanunutaran nindang dai na lulubong sa tamang lugar. Napili man ang Pakol Nursery na pagbugtakan kanasambit na pet cemetery uli sa dakulang espasyo kaini. In kasong dagos na mapirmahan ang ordinansa, magkakaigwang burial fee para sa mga atamang hayop na nagkakantidad, 300 pesos as in transport fee, pag ilulubong na ini na 100 pesos. Alagad ini, libre para sa indigent residents. Appropriate space duman sa May Pakol na property kang city, why not make it as a pet cemetery? Na-consign itong mga kababayan tayo di Sanaga, kung igwa man pong nagadan ng mga atama ninda na abo nindang iapon sa garbage sa nabaga, gusto nindang disenting paglubngan. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Lalaki nanlaban gadan sa operasyon kan mga otoridad sa Daragal Bay. Ini as inibapang police reports aramon kay Jesse Cruzan. Gadan ang sarong suspek sa illegal na droga matapos naman laban subuot sa pagkundusir na operasyon kan mga otoridad sa Barangay Budyaw, Daraga Albay. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Bogart Araw, hepe kan Daraga MPS, ang suspek kabali sa Database on Illegal Drugs kan PNP. Nakuha sa iyan 5 gramo ng pigtutubo ng shabu na nagkakandidat 30,000 pesos, 2 basyonin bala, asin ang ginamit na kalibre 45 na badil. Nagkakina po siyang nakulong sa kasong drug sting noong 2016 siguro o 2017. So ito ay nakalabas at bumalik na naman sa kanyang dating gawain. Mientras tanto, gadan man ang sarong 48 anyos na lalaki matapos na pagbabadilon kanday panabibistong suspek sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. Sigun sa investigasyon, pasiring kuta na sa kasentruhan kan banwaan ng biktima kaibana na sa iyang lead-in partner kan parahon sindakan suspek asin paputukan sa may liog. Talan nga ni natulo sining bawian ng buhay. Napag-araman man na para mientras na nakaluwas sa pagkakulong ang biktima matapos na makapiansa sa kasong attempted homicide. Ini si Jesse Cruzat,
Balitang Bicolandia. Tulong menor de edad ang nadakupkan mga otoridad sa barangay Dinaga sa siyudad ni Naga. Makalihis na subuot magbalgar sa minimum health and safety protocols. Sa naging entrevista kan Jimmy Regional TV Balitang Bicolandia kira Monzaleta, tanod ang duty kan mangyari ang insidente. Nadakup subuot ang mga menor de edad na nagtitsyanda ng gulayon sa lugar mantang de ipatultol na nakasulot ang sa indang face mask. Malinaw subuot sa panundon kan syudad na mantang nasa irarom kan MECQ, ipinapangalad ang pagluwas sa harong kan gabos na minor de edad. Ang mga nadakop na individual nag-iedad 15 hasta 17 anyos, asin ang mga ini, tulos na dinara sa kustudiya kan Public Safety Office para sa magkakanigong disposisyon. Itong mga matumang, may kamong urugaliun, kung nagali lang tapos na di, si pigapotan ko sa PSO, may nag-aging itong auto nga ng 03. Pigapot ko, tiko anin na si Paninda, dadaraon dadi sa may Plaza Quezon. Mapanganuro na kalangitan na may warak-warak na pag-uuran, posibleng ma-experyensyahan sa Kabicolan. Uyan na weather report kan Pag-asa, DOS Teligaspi. Magandang hapon po. Para po sa kalagayan at pagtaya na ating panahon ngayong hapon, June 23, 2021, patuloy pong nakakaapekto ang tinatawag po natin Southwest Monsoon o Amihan sa May Luzon. At ito naman po sa ating tagtikol, patuloy pa rin natin naranasan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan may mga pulong-pulong pag-ulan o kaya naman pag-ulat pag-ulog. Mahina ang nagpatuntama na hangin na magmumula sa may timog kanluran ng Sangisiral na may banayad hanggang sa katamtama na pag-ano ng ating karagatan. At ngayon wala naman po tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin dagat ng Mikro Region. At samantala yung binabantayan po natin bagyo na nasa labas po ng area of responsibility. At ito nga pong ang tropical storm na may international name na Champi ay huli po itong namataan sa layong 2050 kilometer silangan ng Central Luzon. Ang nasabi pong tropical storm ay wala naman po itong direktang epekto sa limang bahagi ng ating bansa at mag-iisip po ang chance na pumasok sa ito ng Philippine area. At ang ating inaasahang buwat ng temperatura nasa 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay lulubog mamaya 14 ng gabay, ng gabi at ito yung muli sa ganap na 5:21 ng umaga. Wala po dito sa Pag-asa, DUSD, Kilisiyosero ng Pilipinas. Pinag-orgoldo kan bilog na GMA ang pagkakanominate kan pirang GMA Music Artist sa 12-star awards for music kunyang taon. Kabale sa mga iniiyo si Dagaret Bolden na naguno na ang New Recording Artist of the Year kan nakalis na taon asin ngunyan, mapurbar na mapili para sa Male Recording Artist of the Year. Si Krill na nominado para sa Female R&B Artist of the Year asin si Brian Chong. Sinda tulong gikan sa The Clash Season 1. Nominated man sinda Princess Velasco, Makoy Fundales asin Kenchan. Alagad sinda, pero sa nasa dakol na GMA Music Artist sa nasambit na kompetisyon. Ang live album man ni na Kenchan asin Rita Daniela na My Special Love na pig-release kan GMA Music gikan sa sendang concert, nominado man sa Album of the Year. Ang celebration kan 12-star awards for music, gigibuon virtually ngunyang taon huli sa pandemya. Madadalan ang episode na iniasin iba pang lokal na bureta sa official website kan Jimmy Regional TV, www.jimmyregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, Jimmy Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bureta hali sa manibaybang rehiyon. Ninhuli ta sa Jimmy Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Rain Palino. Diyos, mabalosa sa indong pag-antabay, pati na sa mga kapuso niyatong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Sa ngaran ni Catherine Henry, ako si Charmer Hiles. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, ninbuong puso, para sa Pilipino.
Thank you.